Listico tocante mercado laboral y den esaki nos ta train nan den liderazgo personal, accountability, es en ownership y tambe para por siña mas tocante e comportacion y actitud di un comerciante. Bo sa, dus eigenlijk nos ke siña nan con bo por logra bo metanan y con bo ta lidera bo mes pa bo por tin exito. Ok, interesante. Awo, um, conta nos un poco di e background, con esaki a cuminsa eh, pa por tin mas informacion over di esaki. Ok, um, mi a cuminsa cune na Hulanda. Ok. Cuatro aña pasa mi bin biba bek na uh, Aruba. Uh, cu 3 aña bay Hulanda, dus biba tin 39 aña. E oportunidad pa bira futbolista profesional en a cuminsa. Ja, mi liderazgo personal y mi comportacion no tabata JP. Dus nan a bisa pa bo mil otro hende. Dus ja, m'a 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 fracasa eigenlijk, ja. Osea, dus y mi tabata sa kiko kiko pa bay haci. Dus m'a studia accountancy, m'a traha den auditor na Deloitte na Hulanda, m'a studia business economics, pero mi tabata mi mi no tabata gust'é. Mi tabata gusta e placa si. Mi tabata gusta e auto, de status, pero trabou no. Trahando 80 ora pa siman, mi di no, this is not my thing. Cuminsa mes un negoshi, coach professionals, train professionals, y e nan a cuminsa. Dus mi tabata cu hopi talento, cu no tin exito, nan ta pega. Ami mi tabata un di nan. Dus mi pensa, ey, mi mester duna algo back. Y pa motibo mi tabata guia, ja, professionals nan, e managers nan, mehorando management teams. E duna algo back na hendenan yong. Dus mi ta tin nan tambe un un fundacion y un negocio gefocus riba esai tambe pa nan. Y mi di pensa hey, si mi por guia e dia en 3000 ya studiantenan Amsterdam, Rotterdam, Den Haag. Osea mi tambe fácil pa mi mesun hendenan. Dus pa bin cune kinan. Claro. Dus y mi ta wak eigenlijk cu ya e lack of liderazgo personal, cu nos no sa ken nos ta, di kico nos ta bon, nos sa kico ta, ya nos ta canando den cu cu un oro of un diamante cu nos mes ta esey, pero nos no sa con pa lidera esey. Dus e nan a lo cuminsa, dus mi mes ta tin oportunidadnan pa bira futbolista profesional atrobe, mi no a mi no a gar'é, awor mi ta bisa, homber, hopi jammer, pero hey, esey ta ta casi 30 aña pasa. Ya, okay. You know, but. Awor bisa. Awor aki nan bo ta sinti e nesesidat ku bo tin ku give back to the community. I must. Awor konta nos esaki ta un workshop ku ta bai tuma lugar. Konta nos un tiki den detayes di esaki. E ta un e ta un programa ku ta dura 12 luna. Esei ke men nuebe biaha nos ta bai bishita diferente kompania, dus un bes pa luna. Ok. Ya. Tambe nos ta train nan tokante liderazgo personal, accountability. Esei lo dura por ehempel un ora, por ehempel, pero tambe nos ta bai un otro momento nos ta bai prepara nan pa e bishita ora nos ta bai bishita e kompania. Nos ta ripiti atrobe kiko nos e les ku ami a duna nan. Dus bo sa i kada luna nos nos ta bai kada bes un nivel mas alto. Nos meta ta pa nan por haya un trabou. Bo sa, of bai bek skol, pero bia aki kab'é, of por ta kuminsá mester negoshi, nos tin e network tambe i sabiduria pa guia nan den esaki, pero bo sa, si nan por haña un trabou, awesome. I tambe, si nan haña, momento ku nan ta haña trabou, nos ta bai na e doño di kompania, papia kuné pa wak si e partisipante por keda den e programa. E ta kosta nan ningun florin, dus tambe pa e dunador di trabou, ningun florin. I nos ta train bo hendenan i nos ta. Siña nan tambe kua work ethics ta importante na pidi trabou. I pa motibu nos ta bishita diferente kompania bo ta haña mas sabiduria. Dus at the end e tin un miho trahador tambe. Korekto. Sí, e ta hopi importante ku tur hende por konosé lokual ku ta e policy and regulations tan tambe i pa manera hou bo mes an tambe na e sierto konduktanan. Korekto. Importante di esaki. Awo, pesnan ku ta den sintonia huntu ku nos, di ki edat pa ki edat esaki ta? Kon nan por inskribí na esaki tambe òf por haya mas informashon? Sí, sí. No, nos ta buskando hóbennan ku no tin skol, no tin trabou den e edat di 18 pa 28 aña. Ok. Por ehèmpel, despues di un drop out òf tin di nan ta bisa push out, pero bon. Bo sa, si bo tin bo EPB, bo por apliká tambe. Yama mi 744 0625, 744 0625. Bai riba Facebook, si no, Stichting Yaik Aruba. Manda mi un message of bo sa bo contact cu nos. Si no, manda mi un email arubaleadership@gmail.com arubaleadership@gmail.com. Bo sa atrobe, nos ta puntra ningun florin. Unico cu nos ta puntra e currency, seriedad y commitment. Tremendo. That's it, basically, bo sa. Nice. Like, it no ta. Tur cos ta vanzelfsprekend eigenlijk, Claro. bo sa? Dus si bo kier toch wel tin mane un something different going on den bo bida, mi ta sinti like this is it, right? Like si bo ta sinti mane lost, ba ba get pushed out di school, bo sa esaki lo ta un bon oportunidad, bo sa, vooral mane el a menciona tambe cu bo sa hopi bia mane bo ta missing that leadership role Correcto. aki na Aruba, anto bo ta wak esey, anto esaki ta e perfect opportunity tambe pa nan siña di esey. Tambe mane gewoon cu bo ta bay diferente companianan mane bo menciona. Dus e ta algo interesante. Anto kico ta mane characteristics nan tambe cu e hobennan aki mester tin eigenlijk pa nan do mee, bo ta sinti? E gana. E gana. E gana, e kier. Eigenlijk, eigenlijk mas cu e gana, e hamber eigenlijk. Oké. Bo sa, mi ke bay p'e. Dus nos ta ta papia awor tambe off record. Bo sa, bo a puntra mi kico. Kon mi sa si un hende ta serio? Bo sa, mi no sa. Pero una bes mi a sera grupo, bo sa, mi ta bin ku un evento, mi ta yama tur hende, invitá nan, i mi ta bisa nan, esun ku no ta serio, hasi mi fabor, please, lanta para, bai bo kas of bai unda bo bo ka bai. Pero, bo sa, nos tin koi, nos tin kos serio ku nos mester hasi kinan. Bo sa, dus, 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 mi ta komprendé hopi hende, bo sa, pero tambe den esaki mi ta por traba niun florin, pero. Ban p'e. Ban hambra riba pidi ka karni ei i ban kume ku weso tur kos. Claro, Ya, si no, claro. keda bo kas, no inskribí, no yama, tur respect, no? No, korekto, Tur si. respect. Osea, even goeie vrienden. Pero ey, ya, osea, dus, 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 No, mi ta asina. kere ta un plataforma hopi, hopi nice, un bon, un, un inisiativa hopi tremendo, un pabien pa ku esaki. Danki. I mas ku klaro mi ta kere tòg ta hasi falta. E e tipo di programanan aki pa yuda e hobennan por haya un oportunidat tambe no pasobra hopi biaha e manera bo ta bisa bo bo a get disappointed pasobra bo no a logra locual cu eigenlijk bo a bay p'e anto bo a haya bo ta haci full un otro cos cu bo no ta ta enjoy un cien por ciento pero toch bo ta ta bo ta ta gusta e e e lucrativo di dje pero e e idea Su tras ta ku bo ta krea oportunidat pa hóbennan pa asina einan por haya un mihó futuro tambe. I ta algo sumamente great. Yalken, mi ke laga e microfoonnan habrí pa bo, pa bo hasi invitashon na tur nos radioyentenan pa asina einan follow bo, buska contact bo i buska tur e informashon nesesario. Sí. Oyentes, si bo ta konosé un primo, sobrino, un besiña, ken ku ta entre edat di diesocho binti ocho aña ku no tin trabou, no tin skol, Por ta ta luchando, por ta mester e second chance, fourth chance, binti chance, doesn't matter, ye lag'e yama mi. E mes, e, e mes, e mes mester yama mi, no mama of papa, no. Yama mi, 744-0625, 744-0625, nos ta bai guia bo, nos ta bai train bo. Asta nos ta bai coach bo. Den mi negoshi di Yak Academy ta usando un herment ku mi por midi bo liderazgo personal. Mi mi ta yuda kompanianan mehorá nan nan bo sa nan produktividat. Dus den esaki bo tambe ta wòrdu midí i nos ta bai coach bo. Pa ningun florin, úniko ko, commitment. Ya, dus yama mi 744 0625, manda e email arubaleadership@gmail.com, Facebook, Stichting Yaik Aruba. Ja, e website tambe sowieso. Website, ja, ja, jaikaruba.com, Instagram, Stichting Jaik Aruba. Osa, dus, dus, please, no, no perde oportunidad. Hopi nos ta bisa no tin placa. Wel, awo si nos, nan, nos tin e placa, pero no nos tin hobennan ainda. Dus, Okay. let's go Aruba. Tremendo. Yes, let's go. Yalken di nos banda hopi éxito pa ku esaki. Awesome. Y mas ku claro, lo mira bo pronto tambe pa nos por haya mas di un follow up Thanks di for having con me, man. e programa aki ta bayendo. Thank you. Alright? Yes. Aruba, ba scucha, esey ta Yalken di Ya Ik Aruba.